La prescription de l'Éternel Dieu aux enfants d'Israël, la même laissée aux enfants de l'Église du christianisme céleste en ce qui concerne la célébration de la fête annuelle des moissons, s'est observée pour le compte de cette édition par tous les fils et filles de la paroisse Saint-Raphaël de Sékou dans l'Atlantique au Bénin. Rassemblés autour de leur président, le chef de ce département, le vénérable suprême évangéliste François Adjasset, toutes les paroisses de ce département se sont mobilisées pour rehausser la fête. C'était le dimanche dernier, 12 mars 2023, que cette paroisse a connu une effervescence démontrée dans le rang de ses fidèles qui n'ont aussi aménagé aucun effort pour leur participation active à cette célébration. Prières, cantiques et ambiances ont meublé la fête. Suivons les moments forts du culte dédié à cette célébration. Yɛwúnkɔn wɛ mǐ ɖó azǎn ɖé, bó zé ɖó alɔ towe mɛ. A hɛn mɛ kpódó gbɛ ɖo jijɔxo mɛ. A ká ali bó dó wǐwé, bó kplá ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ wá tɛn énɛ́ mɛ, tɛn yaga lɔ́ mɛ, ɖɔ mǐ ná dó dó kpá ná we, bó ɖɔ Baba mǐtɔn ɖaxó, mɛ e ylɔ́ ná gɔ̌n towe, Jǎnjínɔtɔ́ lɔ́, président région lɔ́, a nyɔ́ wlí awǔ ná dó ɖe tɔ́n vǐ lɛ́ɛ kɔn. A ma ná dǒmɛ ayǐwɔ́n ba, ayǐwɔ́n lɛ, agbɛnyɛ, wǒgbó e dó gbɛ, bɔ mǐ wu sous-région lɛ́ɛ, président sous-région lɛ́ɛ bǐ ma ba tɔ́ kpo, chargé lɛ́ɛ ma ba tɔ́ kpo, agunví súnnu kpó agunví nyɔ̌nu ɖé ma ba tɔ́ kpo. A ko e dó gbɛ bɔ é ɖo tɛ́ntin mǐ dó ba zǎn ná kpé nú mǐ ɖɔ wěgbɛ́. Sísí wíwá ta ɖé ayǐ mǐ ɖɔ vǐ wɛ nyí kɔ́ dó jɛ aga. animation musicale et joie produite par cette chorale de la paroisse en fête n'a pas empêché ces âmes présentes et en émotion de se faire également nourrir par la parole de Dieu, parole de vie, nourriture cuisinée et distribuée aux âmes de tous ceux qui y étaient présents. Suivons un extrait du contenu de ce prêche par le pasteur Nestor Abiogba, envoyé spécial du Saint-Siège. Gbigbɔ ɖagbe wɛ ɖe wa azɔ̌ jɛ ná nukún ɖagbe wɛ tɔn. É kɔn dó mɛ kpo jí. Mɛ ce yi ɖo akpó mɛ, bɔ mɛ lɛ́ɛ kó nɔ kpa gbigbɔ ná mi ɖo mɛ jí wɛ tɔn lɛ́ɛ. Mɛ jí wɛ tɔn wá ma. É jɛ te ma ná mɔ sinsɛn tɔn to walɔ mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ. È ná mɔ sinsɛn tɔn to walɔ mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ. Bɔ mɛ ná hɛn wá wǔvɛ́ mɛ ná vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ. Ná nú mɛ kó ɖɔ sɔ́ yi ɖo gbígbɛ́ lɛ́ɛ kpó kplɔ́n tɔn lɛ́ɛ kpó. É nɔ sɔ́ ɖó mɔ̌ tɔn kɔ tó bí jí. Jǐgbá yi wá mɔ vǐ lɛ́ɛ jí bó nɔ dó nǔ te, bó nɔ dó nǔ te. Bɔ òvǐ ná vɛ́ tó yi ná we káká káká, a nǎ gbɔ káká ná yi ɖo ba kɛ ɔ́. Ça, é ná wa nɛ. Ní Jǐ ka wá yí wǔ ɖé ɖó ba kɛtɔ́ ná jɛ lě jɛ ɖo kplɔ́n ɖé nú yi sɛ́n tɔn. Ná gbɛzán ɖɔ tɔn ná ba kú bíbí. Aleluya. Bɔ ná mǐ ní jɛ agɔ kpó wěwé kpó ná òkplɔ́n gbɛ tɔn e ná hɛn mǐ, bɔ mǐ ná mɔ nǔɖagbé Jezu tɔn hwenu e ná vɛ́ gǒ tɔn ná wá mǐ jí, kúkúlɛ́ kúkú gbɔ̌blá towe mɛ. E ná sɔ́ hwɛ e ná sɔ́ hɛn mǐ, bɔ ná dó sɔgán mɔ nǔɖagbé tɔn é gɔ́ gbɔ̌blá to wěwé lɔ mɛ. Mǐ ní ma dó mǐ ma dó énɛ́ wɔ mɛ bló. Bɔ ná mǐ ní jɛ agɔ kpó Bíbélì kpó. Jǒkplɔ́n tɔn é gɔ́ gbɔ̌blá towe mɛ. É mɛ wɛ mǐ ná mɔ. Énɛ́ lɔ wɛ nyí tɔn nukɔn ná mǐ, bɔ ná hɛn mǐ bɔ mǐ ná nyɔ́ dě mǐ ná nɔ fɛn te Satáni dó bɔ ma ná zán zǐnzán tɔn. Alɔgɔ́ kplɔ́n tɔn ná te kpó mǐ kpó. Wɛ jijɛ azǎn tɔn égbé to égbé ɖě e ɖó ya yi ɖó é to wěwé mɛ. Exode 23, mǐ ná bɛ́ sɔ́n verset 15, 14, 15, 16 ná. Tu observeras la fête des pains sans levain pendant sept jours, au temps fixé dans le mois des épis. É ba sí énɛ́ ɖě nɔ to xógbe nɛ́ wɔ. É ba sí hwɛ jɔ́ ayǐ ɖé nɔ ba sí. Zɔn mi. Tu mangeras des pains sans levain, comme je t'en ai donné l'ordre. Jɔ́ ɛ ná jɛ tɔn wɛ nɔ bɔ yɛ nɔ wá bɔ mǐ nɔ ba mɛ. Sept jours. Oui, zɔn mi. Car c'est dans ce mois que tu es sorti d'Égypte, et l'on ne se présentera point à vide devant ma face. Mi ma nɔ ɖɔ nǔɖé ma ní ɖe nɔ ba sí to vɔ mɛ. Nǔɖé ma sɔ́ yi aba yi sán ma jɛ ya ɖé dó ɖe ná dó mɔ ɖɔ yi ɖe abɔ ɖé mi ná nɔ ɖe bó ná dó mɔ nukúnɖagbe sɔ́ é ɖe ná nukúnɖagbe tɔn é nɔ cá nɔ gblé nɔ títí káká ɖó yě wɛ. Ali ɔ́ wɛ é ti ɖe já mi to xóxó ɖé é ti ɖɔ ná mi to wěwé mɛ lɛ́ɛ. Oui. Tu observeras la fête des moissons, des prémices de ton travail, de ce que tu auras semé dans les champs. L'observance de cette pratique envers le Dieu d'amour qui ne cesse de veiller sur nous et de nous rehausser s'est une fois encore renouvelée avec le corps de Christ qui, pour preuve de gratitude envers le protecteur de tous les temps, s'est avancé vers l'autel de Dieu en mode action de grâce. Et quelques impressions sont recueillies. Aujourd'hui, c'est la fête des moissons de la paroisse Saint-Raphaël de Sékou. C'est ce qui fait l'animation que vous voyez aujourd'hui sur la paroisse. La fête des moissons, c'est une fête très importante pour l'Église du christianisme céleste. Il est donné, il est dit que nous récoltons chaque année les 10 %, nous devons amener ça dans le temple de Dieu pour rendre grâce à Dieu. C'est-à-dire que tout ce que nous avons eu dans l'année, les fidèles de la paroisse Saint-Raphaël de Sékou, nous devons rendre grâce à Dieu pour tout ce qu'il nous fait. Nous invitons les autres paroisses qui sont avec nous pour qu'ensemble nous puissions fêter la fête. On ne peut que remercier le Seigneur Tout-Puissant, le Créateur du ciel et de la terre, celui qui nous a donné la grâce d'être ici aujourd'hui. Et les invités que nous avons envoyé les papiers, ils sont tous là. Et on n'a pas eu des informations négatives. On rend grâce à Dieu. La fête des moissons, c'est quelque chose à qui il faut prendre importance. Et les dons, c'est très important pour la fête des moissons. La charité, c'est quelque chose qui est très important. Il faut que ceux qui n'ont pas encore pris la connaissance que la fête des moissons, ça fait du bien pour nos activités, nos maisons. Il faut qu'ils sachent que après une fête des moissons sur une paroisse, les participants ont toujours la récompense auprès de Dieu. Notre Dieu n'est pas un Dieu ingrat, il voit ce que nous faisons, il nous récompense en son temps. Égbézángbe ɔ́, mǐ ɖo xwe ɖaxó ɖé ɖu wɛ, jijexwe ɖaxó ɖé, bɔ súnnu nyɔ̌nu bǐ kplé, bɔ mǐ wá ɖo xwe ɔ́ sín afɔ sɔ́ ɖó te wɛ, bɔ é nyí ayǎjijɛ ɖaxó ɖé ɖo agun ɔ́ jí. Jijɛ sísá ɔ́, nǔɖé wɛ nyí bɔ é ɖe sín hwɛ̌hwɛ́ hwenu, bɔ é nyí azǎn ɖé bó nɔ nyí xwe ɖaxó ɖé, bɔ agunví, gbigbɔwéví bǐ xwíí nɔ sɔgbe ɖo azǎn gbe, bó nɔ ɖu xwe mɔ̌hunkɔtɔn, bɔ xwemɛ è ɖu gbeɖé ɔ́, hǔn xwemɛ xwemɛ ɔ́, è nɔ ɖu xwe mɔ̌hunkɔtɔn. É sɔ́ ɖó ɖɔ è gɔn ɖuɖu kpɔ́n ǎ. È bɛ̌ ɖuɖu wɛ nɔ ɖo ɖuɖu wɛ ɖo xwemɛ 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 káká sɔ́ yi. Donc nǔ agɔ̌ ɖaxó wɛ, nǔwiwa ɖaxó ɖé wɛ bó ko ɖe, bɔ é nyí sɛ́n ɖé bɔ è ɖǒ ná nɔ nyi, bɔ è nɔ ta afɔ ayǐ ɖ'é jí káká sɔ́ yi. Ayǎjijɛ ce syɛ́n dín. É víví nú mì káká bó víví nú mì sɔ́ yi fó, bɔ un sixú ɖɔ ɖě víví nú mì gbɔn ɔ́, bɔ mi ná comprendre ǎ, mi ná ɖó mɔjɛmɛ tɔn ǎ. Parce que xwe ɖě ɔ́ mɛ tɔn ɖě blǒ ɔ́, un kpé wú bó wá ǎ. Bɔ xwe élɔ́ mɛ tɔn un ka ɖo Mawu ylɔ́ bó ɖo ɖɛ xo wɛ káká bɔ Mawu kpó mì dó azǎn gbe bó kpó agunví lɛ́ɛ bǐ dó azǎn gbe, bɔ mɛ bǐ sín afɔ sɔgbe ɖo égbézángbe, bɔ mǐ ɖo lɛ̌ bló wɛ, mǐ bló lɛ̌ bǐ alɔkpa alɔkpa káká bó ɖo fífó wɛ din bó ɖo vente de charité bló wɛ, bó ná dó sú nǔwiwa ná. Donc é víví nú mì fó bɔ un ɖo te káká bɔ nǔ ɔ́ ná fó có ná yi xwé gbe. Nǔ e to jijɔ fí é ɖɔ mǐ to hwɛjijɛ sa ɖo fí égbé. Xó ɖiɖe yě ko ɖ'ayǐ ɖó sɔ́ hwɛ hwenu bɔ è nɔ ba yi. Papa Chɔfa ko ɖ'ayǐ ɖó wɛ mǐ to bǐba yi to fí égbé. Jijɛ lɔ é ma nylá ɖě kpékpé. Mǐ mɔ ɖɔ jijɛ lɔ ayǎjijɛ d'é mɛ, gigo d'é mɛ, yɛ̌yi d'é mɛ. Bɔ Papa Chɔfa sín alɔ ka sɔ́ tíin d'é go. Un ɖɔ nǔ dó Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ɖě ɖó azɔ̌ tɔn ɖɔ é nɔ gɔ́ alɔ ná azɔ̌tɔ́ lɛ́ɛ tɔn, alɔgɔ́ étɔn mɛ wɛ gɔ́ alɔ ná mǐ, alɔgɔ́ étɔn mɛ bɔ nǔ lɔ lɛ́ kpódó mǐ ba yi to ayǎjɛ mɛ. Un ɖɔ nǔ dó Aklúnɔ ná azɔ̌ jɛ awɛ ɖě mǐ ba si nǔ lɛ́ kpó ayǎjijɛ mɛ. Un ɖɔ nǔ dó gbɛtɔ́ lɛ́ɛ kpó, nyɔ̌nu gbɛ́ta lɛ́ɛ, papa mǐtɔn ɖě wá lɛ́ɛ, mɛ ɖěɖě sɔ́ Xɔgbónu ɖě papa mǐtɔn ɖaxó dó hán lɛ́ɛ, un ɖɔ nǔ dó yě, sɔ́ ɖɔ nǔ dó télévision xwé lɛ́ɛ ɖɔ Mawu Papa Chɔfa tɔn ná sɔ́ gɔ́ alɔ ná gbɛtɔ́ lɛ́ɛ kpó, yě mɛ kpó ná sɔ́ yi xwé jijɔ to Mawu sín alɔgɔ́ mɛ. Bɔ mǐ ná ba yi tɛgbɛ dó ɖě ko ná shɛ tɔn. Nǔ e to jɔ to fí to égbé, é wɛ nyí ɖɔ nǔ ɖě Aklúnɔ ɖó ayǐ ná yǐsenɔ lɛ́ɛ, bó ɖɔ to xówé tɔn mɛ bó ɖɔ ɖɔ xwe ɖokpó xwe ɖokpó, mǐ ná nɔ nɔ kpɔ́, bó ná nɔ dó kpɛ́ hɛn mì, bó ná nɔ ɖu xwe to nukɔn émítɔn, bɔ nǔ e nyí nǔníná mǐtɔn xwegbe tɔn lɛ́ɛ, mǐ ná zé dó dó kpɛ́ to goxɔ jǐ ɔ́ tɔn mɛ. Nǔ énɛ́ hɛn mɛ kpíkpé to fí to égbé. Jɛ sa xwe xwemɛ tɔn lɔ, nǔ ɖé wɛ nyí bɔ è ɖó ná mɔ nukúnnú jɛ é go, bó ná sɔ́ nywɛ́ ɖɔ mɛ kó ná sa jijɛ lɔ. Nǔɖé nǔɖé wɛ nɔ ko kplé to jǐ ɔ́ sín nukɔn dó ba jijɛ lɔ. Wɛ ɖɔ nǔ e mǐ ko zán to xwe ɖokpó mɛ lɛ́ɛ, mǐ ɖó ná ná nukɔn to Klúnɔ sín nukɔn. Énɛ́ lɛ́ɛ kpó nɔ xo kplé dó ba jijɛ lɔ. Mɛ xó ɖɔ mǐ te din, akwɛ́ jijɔ ɖé lɛ́ɛ kpódó nǔníná kɔkɔ ɖé lɛ́ɛ, énɛ́ lɛ́ɛ kpó nɔ xo kplé dó ba jijɛ lɔ. Amɔ̌, susu agunví lɛ́ɛ tɔn to égbézángbe, susu lɛ́ɛ mɔ nukúnnú jɛ é go. Susu lɛ́ɛ ka tíin bɔ è nɔ se, bɔ é ka nɔ sɔ́n ma nywɛ́ nú ma ɖó gǎn wɛ kabí é to ɖɔ ayisema wɛ ma nywɛ́. Bɔ é nɔ kpé ko nɔ ba yi. Mǐ ná nɔ tínmɛ nɛ, mǐ ná nɔ mɔ nukúnnú jɛ go ná ɖɔ yě to ɖɔ xó ɖɔ to wěwé lɔ mɛ, nukplɔ́n gbɛtɔ́ to wěwé lɔ mɛ. Yě nɔ yí se bó nɔ nywɛ́ ɖɔ nǔ e wěwé lɔ ɖɔ, nǔ e gbɛtɔ́ ba yi dandan. Gbɛtɔ́ ɖó ná se tó ná dandan, ná hwɛ ná yí se bó ba yi, bó ná ɖiɖe ɖɔ ɖó jɛ osúsɔ́ dó ná mɛ to ali ɖěvo nu wɛ. É nɔ ɖɔ axɔ́ dó mɛ e kpɔ́n gbeɖé. Nǔ e agun lɛ́ɛ ɖó ná nɔ nywɛ́, bó ná nɔ xo dó, ná zɔnlin gbɔn jí ná dó sixú mɔ ɖagbe to agun lɔ mɛ. Gbɛtɔ́ ɖě wá fí to égbézán mɛ lɛ́ɛ kpó, ma nyɔ́ ɖě ná ɖɔ nǔ dó yě ɖó, ná yě wá sukpɔ́, bó sɔ́ jɛ ayǎ tawun to xɔ lɔ mɛ. Sɔ́ mɔ ɖɔ xomɛhunhun, è sɔ́ kó xomɛhunhun kpó titewungbe mɔ̌hunkɔtɔn. Donc mǐ ná ɖɔ nǔ dó yě ɖɔ zɔnlin ɖě e zin bó wá fí, tukla ɖě e jɛ bó dó wá fí, kplɔ́n ɖě mɛ e nɔ bó dó wá fí, alɔgɔ́ ɖě e ná to agun mɛ lɛ́ɛ, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ kpó, é ná nyí ɖagbe mɛ ná byɔ́ gbɛzán yětɔn ɖo lɔsú tɔn mɛ gá. Bɔ ná ɖě lɔsú ka ko nywɛ́ mi ɖɔ mɔ̌ è nɔ ba yi ɖó bó ka sɔ́ ba yi ná mǐ lɔsú lɛ́ɛ, mɔ̌ wɛ akwɛ́ sɔ́ atɔn ná sɔ́ ba yi ná yě lɔsú gá to ali ɖěvo nú ɛ. Xwe mǐ mɔ jijɔ to xwe e mɛ, to xwe e mɛ, 2023, 2023 é, mǐ lɛ́ ma nywɛ́ ɖɔ mǐ ná nɔ gbɛ bó ɖu xwe to 2023. Mɔ̌ jɛ xó ce go din, mǐ ma nywɛ́ kpálí ná nǔɖé ɖé xá mǐ to 2023 lɔ mɛ, mǐ ma nywɛ́ ɖɔ mǐ ná nɔ gbɛ bó ɖu. Mǐ ka tlɛ nɔ gbɛ wɛ, mǐ ma nywɛ́ ɖɔ mǐ sixú nɔ gbɔn xó lɔ bó ba sí jijɛ lɔ. Mɛ éyɛ́ zɔ́n bɔ xomɛ hun mǐ susu tlala, bɔ mǐ dó kpɛ́ ná Jiwheyɛwhe ná azɔ̌ ɖě ba sí ná mǐ, azɔ̌ ɖaxó wɛ nyí, bɔ xomɛ hun mǐ, bɔ mǐ dó kpɛ́ dó ná Jiwheyɛwhe tɔn. Ní mi ɖótó ganjí, mɛ to agban nukɔn lɛ́ɛ to ɖɛ xo, yě nɔ ɖɔ to ɖɛgbe tɔn ɖɔ mɔ̌ ɖɔ Oklúnɔ, azɔ̌ ɖě a wa ná mǐ président mǐtɔn to xwe e mɛ, xwe ɖě hwɛ̌ xwe ná dó byɔ́ xwe e mɛ, mǐ dó kpɛ́ tɔn ná we. Sugé xó ɖé nɔ to fí to égbé. Donc, xomɛ hun mǐ susu sɔ mɔ̌ tawun, dó ɖɔ dó Jiwheyɛwhe. L'année 2023 s'est ouverte déjà et les célébrations au respect à la recommandation de Dieu sur chaque paroisse ont démarré et suivent leur cours. Celle de cette édition sur la paroisse du président de la région de l'Atlantique, le vénérable suprême évangéliste François Adjacet, a été célébrée avec plus d'éclat et de beauté, et tout ceci pour la gloire de Dieu, du prophète SPJ Oshoffa. Les regards fixés sur l'édition prochaine implorent déjà sa clémence. Lui qui ne reste rien devoir à personne vous comblera de ses grâces incommensurables. Amen. Shalom.